Tanaq tepinaq oleh perak. Mu tepentunang jelo, leq atas ulu ndeq tao. Bayangan nggih berembe kepanas waktu niki. Tiwoq umat manusia niki saq paling julu tebangkitang lemaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan selapuq manusia niki telanjang bulat, ndeq naraq dengan kadu pakaian. Telanjang bulat selapuq. Demen becerita Rasulullah, "Yub'atsun nasu yaumal qiyamati ghurlan uryan." Manusia selapuq tebangkitang dalam keadaan telanjang bulat. Apalagi nyaq kadu sandal, ndeq naraq dengan kadu sandal lemaq. Beketuan Sayyidah Aisyah. Mun dengan tebangkitang bekaru-aru doang jaq lemaq jelo kiamat, Nabi, ndeq tiaq pade saling pedasang doang menu yaq tegawe. Yang saling pedasang doang umat manusia lemaq, aran jelo telanjang bulat, bekaru-aru. Mun napi unin tejawab siq Rasulullah, ndeq naraq dengan yaq sempat berpikir jok to, Aisyah. Apalagi yaq pade saling pedasang, saling seret, yaq saling nilai, beloan jage bedoe nie. Daraq. Ndeq sempat, innal amra a'zamu min dzalik, perkare leq jelo senu luar biase siq berat, siq penuh. Ndeq naraq taun ndeq yaq selamet leq perjalanan akhirat senu, enggaq-enggaq jari pikiran umat manusia. Lampaq tekumpulan jok padang mahsyar, araq saq useng sampe jengku, araq saq sampe inen nae. Useng. Araq saq sampe tian, araq saq sampe toaq, araq saq kecolaq isiq useng. Tergantung ruen amal pegawean leq dunie niki. Enggaq-enggaq lemaq selamet leq akhirat niki saq to tenaungi siq Deside Allah leq bawaq naungan Arasy adalah dengan-dengan saq temulieang siq Deside Allah. Kriteria-kriteria niki, pertama, imamun adil, imam saq adil, bijaksana, taun ngatur umat. Saq kedue, dengan bajang, dengan terune, nggih, saq ate pikiran senu enggaq-enggaq berembe entan adeqn saq tetep tao gawe ibadah. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid, aten senu terkait dengan masjid, bergantung ojok masjid, atau dengan saq demen inget neneq nangis, takut nojok neneq, ie saq tenaungi lemaq leq bawaq naungan caq nggih aran lingon Arasy niki. Selain siq senu jaq dengan useng doang, araq saq sampe toaq, sampe kecolaq isiq useng. Ye taoq tiang pelungguh sami niki, enggaq-enggaq jari harepan te berembe entan tiang pelungguh sami niki, adeq saq mauq gamaq syafaat, mauq pertolongan. Baik dari perbuatan kita sendiri yang pernah kita kerjakan di dunia, atau dari siapa. Dengan leq jelo dunie, leq dunie niki tepeliwat endah lemaq leq akhirat siq Deside Allah. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabid dunya. Sai-sai peliwat sopoq dengan mukmin oleh kesulitan-kesulitan dunia, insya Allah lemaq leq akhirat farrajallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, tepeliwat oleh kesulitan-kesulitan akhirat lemaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wan senu Rasulullah bemanik, "Wa man satara mu'minan satarahullahu yaumal qiyamah." Sai-sai tutup umat manusia leq dunie seni dengan saq beriman leq dunie seni, yaq tetutup endah lemaq siq Neneq to akhirat. Tetutup maksud niki taun tutup aurat dengan saq nyate. Tutup engke aib-aib dengan ndeq girang raosang dengan. Nggih. Ie saq teparan aran satara, menutupi orang lain. Ndeq hanya sekedar yaq menutupi aurat, wah cukup wajib selapuq wikan. Laguq sayan akhir zaman mangkin sayan lueq dengan sengaje buka aurat, lebih-lebih dengan nine. Nggih. Macem lain lampaq, bejilbab pendeq, bepakean doang macem tuq terbuka. Ni kekurangan bakal jage. Mun saq aran bepakean muslimah niki lebih-lebih untuk ariq-ariq tiang saq nine. Araq telu syarat kriteria saq harus tiang pelungguh sami laksanaang baruq pakean niki teparan aran pakean yang menutupi. Mbe syarat saq telu niki? Pertame, alla yaksyif. Saq kedue, alla yashif. Saq ketelu, alla yasif. Taoq ndeq sebut deh kire-kire? Alla yaksyif, maksud niki supaya pakaian niki tidak terbuka. Araq taoq masih ngoah. Sengaq dengan nine niki auratnya lamun di luar solat. Niki jaq terimaq ya tundiq aurat dengan nine di luar solat niki selapuq awak sebenar. Jamaq-jamaq, wah. Laguq lamun saq sembahyang, auratnya perempuan niki ma'adal wajhi wal kaffai. Selain wajah kance due telapak tangan niki. Niki leq luar, leq dalem solat. Lamun leq luar solat sebenar dengan nine niki, apalagi saq yaq timbul fitnah siq solat laun. Wajib dia menutupinya. Adeq selapuq anggota badan niki tertutup, laguq ni jaq kadang-kadang macem. Ruen pakaian niki taoq siq atas lalo laun demen taek montor ketele ruen bungkak. Nine. Musa aran dengan nine niki leq dalem agame tiang pelungguh sami anuq tetutup jamaq-jamaq. Ye pun dengan nine niki anden sembahyang leq dalem kamar lebih afdal, lebih utame daripade sembahyang to leq sangkok. Sembahyang leq sangkok lebih utama daripada dia solat leq teras. Sembahyang leq teras lebih utama daripada dia solat di masjid. Sengaq dengan nine niki sumber fitnah. Apalagi dengan masih dare, masih bajang. Muparan ke demen yaq lalo jok masjid, mupelian mu pahale dengan nine. Ndeq. Belian pahale sembahyang leq dalem kamar, isiq sembahyang do dalem masjid lamun dengan nine masih bajang. Sengaq dengan nine niki tesuruq tetutup. La yashiffa, supaya pakaian itu tidak, napi aran, tipis, jarang. Ye, syarat kedue semua. Lamun dengan masih tertutup memang pakaian seluruh tubuh, laguq anuq tipis gati baung ketele kulit, ndeqman ye kriteria pakaian saq menutupi aurat. Baru yang terakhir niki, alla yasif. Nah, ye taoq masalah paling lueq. Syarat ketelu senin alla yasif, pakai sod, kadu nenuje. Alla yasifa. Bahwa pakaian senun tidak menyifatkan bentuk tubuh. Nah. Mangkin dengan bepakaian laguq bepakaian kasiyatun ariyat, maraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye tutup pengkepak aurat niki laguq maraq dengan telanjang. Isiq ketat selapuq ruen sifat-sifat tubuh tertulis jelas leq julu. Aneh. Ketat-ketat gati ruen pakaian mangkin. Ndeqn ie masih ndakaq jaq berjilbab, laguq masih pakaian niki yasif, menyifatkan bentuk tubuh. Aro ngoneq-ngoneq jaq santer laloq entan pakaian laun. Ketat. Benjolan-benjolan macem deh. Ndeqn ie aran dengan bepakaian maraq niki, ndeqn ie kriteria dengan berpakaian muslimah. Jadi niki telu kriteria niki adeq saq jagaq. Pertame, adeq saq pakaian niki menutupi seluruh aurat. Saq kedue, adeq saq dendeq tipis ketele ruang kulit. Saq ketelu, adeq saq dendeq sifatang bentuk tubuh kita seorang wanita. Sengaq dengan nine niki adalah dengan saq temuliaan isiq agame niki dibentuk dalam napi aran as-satru, ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun dengan nine senu mangkaq melen tapik. Kambai gamaq yaq berpakaian maraq entan dengan-dengan saq mangkin sampai kadang-kadang males sesugul. Niki. Lebih-lebih untuk ariq-ariq tiang niki, saya baru saya kedar perhatian gamaq ruen pakaian. Niki satrun. Adeq anjuran di sini Nabi, "Man satara mu'minan satarahullahu fid dunya wal akhirah." Sai-sai tutup sopoq dengan mukmin, tutup aurat, tutup aib, niscaya lemaq leq jelo kiamat tetutup dengan nike side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudait dengan bepakaian sampai keruan ruen ketuan. Ndeq naraq kire-kire siq beli pakaian menu mae kepeng, meni kepeng siq belanje, uni kan. Laguq ndeq yakin dengan ndeq naraq sine dait, laguq sengaje seno. Niat seno adeq saq tao tutup ya dengan seno aurat nenda supaya kenistaan di agama niki, adeq di umat niki adeq saq jauh gamaq uleq kenistaan. Dendeq tebengaq ruen balaq bencana niki macem ruen kadang jari. Sengaq jari napi aran, jari patokan maraq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun wah fahisyah. Ruen pegawean-pegawean keji dan kemungkaran niki mulai merajalela mun ndeq naraq dengan saling tegur, ndeq naraq dengan saling peringat. Yan tetimpa umat niki isiq balaq bencana saq ndeq wah dait leq julu lain leq umat-umat saq lain. Ndeq naraq leq umat-umat saq lain, basen Rasulullah. Yaq ndait ye siq umat seni lamun ndeq pade tao saling peringat lamun wah tersebar ruen kekejian dan kemungkaran niki mun ndeq naraq dengan saling peringat. Mudah-mudahan tao saling peringat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya. Man senuq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam bebase, "Wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah." Sai-sai memudahkan orang lain dalam satu perkara, satu masalah, maka niscaya Allah lemaq leq jelo kiamat yaq mudahang dengan niki uleq perkara-perkara akhirat. Lamun dengan dait kesulitan kance ite saq kance berhadepan, dengan berutang misal mangkin ndeq tao nyaur, karena niki jaq. Kurang-kurang dengan ndeq pikiran ye wajah betulan. Ndeq mampu silaq nyaur misal keadaan. Adeq saq mampu tiang pelungguh sami niki pentunang ye sekediq utang seno ndeq jaq mampu hapus sewaye. Niki lemaq insyaallah. Ye jari jalan, "Man tajawaza an ahadin tajawazallahu anhu yaumal qiyamah." Dalam riwayat Sahih Bukhari Muslim, araq sekeq dengan berniaga. Nggih, bos beunit jamaq-jamaq mun base mangkin. Weh, gati ruen barang saq tutangang ojok dengan. Laguq dait engke sopoq dengan saq berutang niki sayan pelo dan berutang ndeq iniq tao mayah. Mun perentah ye anak buah nane tie jaq. Seentah nie jaq tie ndeq tao bayah utang. Tajawaza anhu ningkene. Liwatang ewah nie jaq an. Gugurang ewah utang, maapang ewah ndeq kembih. Gare-gare saq maapang utang dengan niki, fatajawazallahu anhu. Saq wah rasaq saq teparan aran riba, penganak kepeng, ha, paling nyate. Mudah-mudahan tegamaq jauh, amin. Lain anu laguq separuh jaq dengan nu mangkin ye jadi penyakit. Ui, teketuan ampun ni, jamaq-jamaq. Deng ketahuan yang nentang. Mempersulit orang lain. Mudah-mudahan tegamaq tejauhang, amin. Ya Rabbal Alamin. Ye siq ensede ruen keadaan perekonomian umat niki gara-gara riba niki. Jauh-jauh, amin ya Rabbal Alamin. Wan seno bemanik Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaikah wa ghasyiyathumur rahmah wa dzakarahumullahu fi man indah." Ane mu iye keutamaan dengan-dengan saq hadir maraq tiang pelungguh sami niki leq majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu pengetahuan, majelis-majelis pengajian. "Wa ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah." Ndeq naraq satu kelompok kaum kumpul leq sopoq rumah, rumah Allah. Tempat-tempat saq suci mulie niki. "Yatluna kitaballah," ye pade bace kitab suci Al-Qur'an, kitab Allah, "wa yatadarasunahu bainahum," mun pade pelajari hukum-hukum saq araq leq dalem kitab Allah niki. "Illa haffathumul malaikah," kecuali para malaikat niki berkeliling, laguq ndeq bau seremina. Tekeliling pelungguh tiang pelungguh sami niki siq para malaikat. Lamun tokol leq majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu pengetahuan. "Wa nazalat alaihimus sakinah," rasa tentram, rasa ketenangan niki turun kepada hati kita semua. Dengan-dengan saq hadir leq majelis zikir, majelis pengetahuan ilmu niki. Icanang rasa ketentraman siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musaq paling penting niki, wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indah. Muq tesebut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq kalangan para napiaran para malaikat-malaikat saq bareng kance Deside Allah. Tepuji, tesanjung dengan-dengan saq tetep oleq majlis ilmu, majlis zikir niki. Mudah-mudahan termasuk dengan-dengan saq tinget siq Deside Allah tesebut oleq golongan para malaikat. Karena kita hadir di majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu pengetahuan. Amin ya rabbal alamin. Oleh sebab nike kadang jari yang berbahagia, mulai leq tahun baru Hijriah niki tiang sampeang maraq baru leq awal. Tengiring bareng-bareng tepengang niat, kerisaq niat. Adeq saq solah gamaq entan peniat, insya Allah lamun solah entan peniat leq taun niki, ticanang saq solah endah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. Lamun tewikanang siq Neneq entan leq dalem ate teniat niki solah leq tahun awal niki, insya Allah ticanang endah saq solah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, adeq saq ngiring lueq entan tegaweq ketaatan-ketaatan, tulung batur, lebih-lebih leq pegawean-pegawean mulie, sarana ibadah, sarana tempat kita menuntut ilmu dan seterusne niki. Ye tao tiang pelungguh sami berinfak dan bersedekah. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan dengan kita sama-sama menghadiri acara-acara maraq niki setiap bulan niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep icanang tiang pelungguh sami inget leq dalem diri masing-masing. Inget jok Deside Allah, nggih, bertambah keimanan dan ketakwaan kita. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang araq faedah dan manfaat sebagai pengingat untuk kita semua. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Aqulu qauli hadza. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngiring bareng-bareng tutup acara niki dengan kita sama-sama nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sendeqman tenunas niki, pengiring hadiahang Fatihah julu. Tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan para pewaris-pewaris beliau minal ulama'il amilin wal awliya'is salihin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. Fatihah saq kedue tengiring hadiahang tipaq selapuq keluarge, baik saq masih irup maupun saq sampun ninggal dunie. Mudah-mudahan saq masih irup tetep ticanang kesehatan siq Deside Allah, kelancaran segala urusan dan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tipaq selapuq keluarge saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan tampunang selapuq dose salaq siq Deside Allah, tetinggiang derajat, terimaq amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحمن يا ودود، اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.